Билигин бу ити дьэ аптека баар эм химия химия диибит. Онон отунан эмтэнэ сатыаххайын биһиги. Ол курдук буолар мин холобурун сайын аайы оттору үргүүбүн. Отторбут буола сухой сухойунан үс эрэ сыл барар эбит. Онуоха туттан бүтэриэхтээх эбиппит. Мин холобуру полыни бурдук постоянно дьаһдьабын, постоянно дьиэбэр ыйанан турар. Сөп. Аны буоллаҕына ити акониппыт туга коренэ. Бу корень кореннара быһыталлар. Бу коренэ биһиги ити аконикка эмиэ кутабыт, бытыылкаҕытыгар баар буолуо маннык аҥаарданыллыбыт кутааччыбыт туохпутун күүһүрдэн биэрэбит эдьиий Дора сүбэтинэн. Уонна буоллаҕына туохтуубут сбор чай оҥоробун, онно буоллаҕына иван-чай, шиповник сэбирдэхтэрэ, сибэккитэ баар буолуо сибэккитэ уонна туох мутукча, боярышник маны барытын холбооммун чай оҥостон эмиэ иһэбит постоянно. Иван-чайы була бэйэтинэн эмиэ оҥостон иһиэххэ сөп. Аны буоллаҕына бу календула диэн сибэкки, манна киһи барыта олордор. Кыргыттар туохтаан сүрэҕэлдьээмээн итинник оҥостоҥҥут дэлби үөрэтин, алдьархай таххар дии туохха бассааптарга иҥин. Сөп. Аны буоллаҕына туох пижманы, чистотел, бу шиповниги игин барытын боярышник, полынь, березовые эти сережки игин уонна була кора лиственница игин бу барыта.